martangiang mahita. Ali Tuhan Jehovah na marhabang so di banua gijang. Mau lihat mau pasat Tuhan nami Tuhan ni Tuhan. Siala asdot holong ni roham. Boy hami manhai pason jala marlas ni rohasa tutikyo na di Tuhan. Ali Tuhan homan na mga ramoti ati-ati dot pikiran nami be dinalaw mananginangi hatam ni ali Tuhan. Marhiti ko ni Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amen. Shalom madita sa luhut na horas damang dinang nani holongan patut mandok mauliate duhita tutuhatta siala asidot holong ni rohana buhita bongot sahatu minggu advent na paduhonon di bagasan ay pason manang media pita maringanan anggiat sa luhut na marlas ni roha anggiat sa luhut na marhay pason. Amang inang naniholongan di bagasan Kristus Yesus noaing marsaur mahita di hata ni dipata ima na tersurat di buku Evangelium Lukas bidu na patuluhon mamuka siyan ayat na parjolo tohas tu ayat na paonompon soonong malidok hata na disi. Pasapuluh 5 tahun kon hinarajaon ni Kaisar Tiberius uju Pontius Pilatus menggonggomi luar Judea ditik kini akaraja nawapaton si Herodes di luar Galilea si Filipus doan nasa ama di luar Iturea dohot Trakonitis si Lisanias di luar Abilene uju si Hanas dohot Kayapas si Tuan ni Malim Roma hata ni debata tu si Yohanes anak ni si Zakarias ihalongonan gabi ditobat ibana masadok luat humaliang batang aik Jordan dijami tahun mapadilion hamugaon ni roha lao pasisahon dosa obar tuna tersurat di buku perjami tahun ni panurirang Jesaya suara ni nama jauh-jauh di halongonan pature hamuma dalan di Tuhani pahornop hamuma si dalananna ikon gohado nasarura jala si parejeto do nasa dolok dohot betul-betul si patigorod do nabeku jala si pados-doson na merbuki-buki jala idaon ni nasa daging do haluaon nasian di mata ido ianggo sahatna jala topik hata ni dewata tuhita marite turpukon ima mubama parade dalan ni Tuhan mubama parade dalan ni Tuhan damang denang na nihulungan di bagasan Kristus Yesus muba arong dua kemungkinan na parjolo buedo muba sian nadenggan tunaroa jalan apa dua hon anong kemungkinan muba sian naroa tunadenggan jalan damang denan umura do diulah jolma muba sian nadenggan tunaroa jalan maol situ tu ulah ni jolma muba sian naroa tunadenggan alai nani dok di topik ni minggutta sedarion imamuba sien narwa tunadenggat do sien najorbut tunauli do sien hajahaton tu hasitongan ni Tuhani do along sana ilustrasi amanginang ima sahalak dadanak margoar sitigor karejoni bapak na martiga-tiga di onan jala karejoni umakna guru SMA do ganupari ikon lao do duaca natoras naon karejo jala gawe opung baru nama dongan misi tigor di jabu alai saya mersaksi tutudo opung baru nai dibahen pangalamoni si tigor ganupari dirduti jabu malas mangan ulan na jajan ulon na si juga rukung do si tigron jala say di pabuha opung na do
pangalahon ni si Tigor tunaturasna alay may dok naturasna toy may nang guar na pedadanak mubasad diri don noni molo ngalambal ka inna jadi manginang disadatiki hirim marohani si Tigor aning manuor meam siyan pertiga-tiga naganupari mamulus siya jamuna dijalo mahepeng tupung na idok buti opo dia jo hepeng mi aning manuor meam mau dungi dia si opung nema dang adok hepek kutigor jala gudang do meam dijabu nanung nga dituhor bapa dohot omakmu inna dungi gabi didok si Tigor mak ulit na hupung jala bodari nyari didok si Tigor matu bapak na daut umakna aning manor meam ibana sian pertiga-tiga nah ganup arian mamulus sian jolo jabuna ijalo ibana mehepeng tu bapak na dohot tu umakna alay dang nileho bapak na dohot umakna hepengi ala memang gudang dope meam ni si Tigor i jabuna gabi sugoma rohani si Tigor ala dang nilehon jala dangarong na mga lehon hepeng tiba na alaw manuor meam na dihirim ni rohanay jala ala seneng dituhor si Tigor meam manugot nyari na dumborhat ke region atau rasnai ima bapak na lawat umak na masuk na iba na tu kamar idadapi iba na ma sakuni bapak na jala tasni umak na dapok nama hepeng sian saku ni bapak ni 70.000 jala sian tas ni umak ni 40.000 ala onok 5.000 do harga ni miami ngacukupi inna rohana 5.000 nai tu jajak kumanon lubi nai inna dungi pitor di sakui ibana mehepengi jala di pai mai ibana ma aryani pertiga-tiga miami jala itor ibana ma miam nanang ditur ibana bungsa ijabu disukun opung na ma si Tigor siya dia hepengmu manuori dia si Tigor ma siya nu madot bapa mada ujalo na budari orangin niari di kamar ribereng bapa dot umak ni si Tigor ma di parmiani si Tigor miam na barui dungi disukun natoras nama siya dia hepeng mu manori Tigor dia lu si Tigor ma sian opung mada dak keraham kulit inna HP terbigi opung ni si Tigor ma hata ni si Tigori tiki mamulus siya jolo kamar ni nasida aning tu kamar mandihian opung ni si Tigori pitor digurtuki ma kamar ni nasida jala didok ahanim mu Tigor si Tigor didok opung nama tunatoras ni si Tigor tumak nadok bapak na ngamarga usbi si Tigoron nakin idok ibana hamudo mangalehon hepeng manur miam neng ngawlo binitak ko ibana hepeng inna opung neman dungi toku mamang katay bapak neng bah padut do anong mago hepek kusian sakuk ku nagadungi inna jala pitor idok umat nama musit ayaw pe sinarohakku manura huwag kepek kuna ditasi ngawole wera i dibuat khawati Tigor inna natoras neman si masih Tigor mengangguk oloma ibana jala uduk pitor ridok umak nama ngak keterlaluan ko Tigor bahin jala topuma rakmat dok opung ni si Tigor bapak ni si Tigor dohot omak ni si Tigor goar mu si Tigor alay pangalahom peol inna mubaho inna apa olo opu olo bapak olo oma inna si Tigor ma dung kejadian ni gabe mubawa ibana jala gabe jolma na burjo dabang denang na nihulungan di bagasan Kristus Yesus molo hita payut nakin ilustrasi i tumasay erget do tumacay lucu do si Tigor guarna alay peol pangalahona alay ang manginang sa sitong na
Olo duhita songon sitigor nakin. Halak na porsia duhita jala diguari duhita halak Kristen. Halak si iguton Kristus. Alai parrohauta, alai pikirata, alai papahenota. Jujur dujurbut. Olo dorwa. Peon. Dang sitong. Dang tigor. Songon si yuton Kristus na sitong. Taulaon dope ula-ula akan nasusuman naso dialomon di bata. Ono dope diulau kalak Kristen merjuji, martogel, marsketer, markartu, do lenasing. Tahosomi dope dongata. Tahasogo dope kesuksesan ni dongata. Bahkan adong jala torok dope kalak Kristen nanai menabalikon dongan. Alanido ang inang adong do di mingguon berita na viral na orang jelas dope kronologis na ima marhite video ibana adong dua peti mati dikirim tu sadajabu di sadahu Taiwan. Jala ditulis sama goar disalipi goar ni jolma. HP jolma na ditujunai. HP goar na ditulis disilangi mangulu dope. Dikirim ma dua peti jala tulu goar ma di suratto. Jala takas lu di videoi mangangguki ma inatai. Damang day nang nanihulungan jala mononi jaha beritai adong doin na kaitan na tu pemilihan kepala desa nau salku. Luar biasa manginang miris ni pangalahoni jolma di tikyon. Apalagi marupani molo halak Kristen nama mesan peti mati inakit tu jolma na mangulu dope. Luar biasa. Adong musedo pe halak Kristen lalap sahat tutong ngaborngin dilabo mulak tuja gunung ngaborngin manonggaki natana manonggaki iya nakonna jalalan akana asing lobe pangalaho natung masai miris natung macai jahat jorbut dang sesuai do kiberadata songon halak na porsia ita songon si iuton Kristus ita. Damang denang nahang kita pinaribot nuain nunga saat kita tuminggu Advent na paduahon didok sa halak bapa gereja do ima si Agustinus molo Adventon ibarat sa halak na mugap meronta-ronta jala berusaha mengangkat uluna sian bagasan aik tubijang ni aik asa buwe napotan udara jala buwe na sida marhosa neng mania na manginang songon halak na mugapi hita na membutuhkan pengurupion dohot kehadiran ni Tuhani jala molo na hirim si tutudo rohat tadi si ikon mubama hita. Amanginang naniholongan di bagasan Kristus turpukon ima Johannes Padidi anak ni si Sakarias manuarahom tu saluh jolma ditikii asa muba saluh jolmai jala asa paturehon manang paradehon dadan di Tuhani asa ditinggalon nasida hadosaon nai unang diulah be jala dakkolat tu masyarakat biasa tikii jamitanai alai tu sude horong tu sude namar pakat doh tu sude aka jolma namar waso di hati ai alania manginang terjodoh hita sasitongna manuaraon hamubaon ni roha dohot paturehon dalan ni Tuhani adonai dokna manginang paturehon dalan ni Tuhani imarwat tabe parsaurata dohot ganuk gulmit ni ngulut tadi portibyo asa saluhutna patuduhod dalan manang lomo ni rohani Tuhani ima marhite rohatta
di bagasan pakirimon na mangulu jala hapor siaon pabuaw rodo Tuhani manopot bangsona di hasian non amang inang haangge na pinaribot anyolongan di bagasan Kristus Yesus haroroni Yesus tu pertibion ima mabuan haluaw dohot dame lasmi roha sude akan terdiri tu bagasan guarni Tuhan Yesus ikut dapotan haluaw Olan ala asini rohani debata ada ubahin malua hita dada alani gogota tua kahalak na majalo haluaw ni ikon rade paubahon roha mubasian akka pangalaw na leleng Tuhan baruong hapor siyaw na marsitutu paradehon dalam ni Tuhani asa ngulu na makirim tupat donganion ni debata mahita asa ngulu na makirim tu pangaramotion ni debata mahita jala makirim mahita diharoroni Tuhani padu halihon ima situhu manang dasa ni hamubawni na managam duhita diharoroni Tuhani ima Yesus anak ni debata na sinuruna tu portibion hobar tunang di surirakod di badan naruwi ibana dona sinuru ni debata tu portibion lau paradi hanguluat tuak kana porsia jalanau majalo badan ni debata songon na hidokna di turpuk epistelta sadarion ida masuruakku asa dipadiri dalat di jolokku dungi topuma ro tengopot jorona Tuhan na niluluamuna dohot suruan ni perbadanan na hinalumukomuna ida ma na Roma ibana ninna Jehovah Jibaot laos Tuhan Yesus doa manginang dalan hasitongan dohot hanguluan dangarong nasaat tua mai iya sumarhite ibana ala nirikot do bau-bauta roha manomunomu haroroni Tuhani ikon taparadi marohata manomunomu ibana di bagasan haporasiaon ikon taparadi marohata manomunomu ibana di bagasan pakirimon dame dohot holong ni roha tatadi kumaaka na mangabati hita paradehon manomunomu Tuhani ala ragam doaka pengabati dihita paradehon dalan ni Tuhani termasuk hamalason gurbak niulu hosong elat late dohodlan akana asing alai ikon taluhonot parui asatiur dalam ni Tuhani manopot tita panagamot ta diharoroni Yesus paduhan yuni membuat kita tupat kirimon jala unang horsoak kita sadok muba mahita jala tatagam maharoroni Tuhani tutudo ibanaro iko muba hita kita harus bertobat pertobatan yang sejati bukan hanya mengakui kesalahan bukan hanya sadar akan kesalahan bukan hanya sadar dan menyesal tetapi ada pembaharuan ada komitmen untuk tidak melakukan dosa lagi ada komitmen untuk tidak melakukan kejahatan lagi dan hal itu dilakukan dengan konsisten tidak berbalik lagi kepada kejahatan alana ada bang deinan songon hudong nakiparjolo molo jol mamuba sienna dinggat tunaroa sienna uli tunaroa tunajorbut tumacemurahid dui diulahon alai molo muba sienna dinggan molo muba sienna roa tunadinggan ima suatu tantangan yang sangat besar suatu rintangan yang sangat besar isarana manginang halak na mamakin narkoba molo dicoba iba na pasohoni dan buwe itu si penuna sona sida
Isarana jepek jol mana marisak. Neng manyan ibana so marisak. Buy dora so ibana. Sa minggu, 2 minggu, 3 minggu, sebulan. Ale olo do buse tergoda ibana. Lau marisak buse. Alani ada proses yang harus kita ikuti. Ada proses yang harus kita jalani. Alai dasar nakib bertobat ima na porsiadu hita jela pasti diharoroni Tuhan Yesus Kristus na padua halihon. Alani mubamar hatta marhiti pikirata parrohata papainata tindagatta hita pa ibarumai saluhunna tatinggal homa aka dosa ita tinggal homa aka ula-ula na susumani aka ula-ula na jorbuti na soli halomohon ni debata. Amen martang yang mahita moliate maupasat rohanami tuwali Tuhan siala hatam lanunga kami bigi ali Tuhan di minggu Advent na badua honon asaradi mahami ali Tuhan marhamu baun tinggal kami masa luhut ali Tuhan aka pikiran nami rohana do pabenan nami narwai pabenan nami na jomputi neng mahami ali Tuhan ibaru dibegasako ali Tuhan gabe halak na porsia nasitong mahami ali Tuhan mangulahon ula-ula na ni hakamon ni rohan pergugoy mahami itu sisa dosa ng pangalasan namin say pataw madiri nami di hadapanmu marhiti-hiti guwari Tuhan Yesus Kristus martang yang kami Tuhan. Amen.